gweithar ar gyfwng diweddar yn y diwydiant llechi, dal i dyfu a datblygu yma Chwarel y Penrhyn yma Bethesda. Mae yna 15,000 o dinelli o lechi gorffenedig yn gadael y safle hwn bob blwyddyn, a dros 300 o ddynion yn dal i ddibynnu ar y mynydd am eu cynhaliaeth. Ond fe ddaeth newid serch hynny. Heddiw mae popeth yn y chwarel wedi foderniddio, a miloedd ar filoedd o bunna wedi buddsoddi yn y gwaith fel ernes o hyder y perchnogion yn ei dyfodol. Ers dalwm, cynhyrchu llechi toi oedd unig bwrpas y chwarel. Ond erbyn heddiw, dim ond un adran o'r gwaith ydy hynny. Mae yna 2 adran i gyd yn cynnwys y gwaith llwch sy'n malu'r rwbel yn fan, a hefyd yr adran bensaerniol. A honno'n ddiau ydy'r adran fwyaf rhyfeddol o'r cwbl.